Maqtoolor bolsun. İslam dinin to'liq qilib bizga tartulagan. Jaratgan Allah Taala'nın çeksiz nimetleri. Razıçılığında. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sırâtal mustaqim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu liman hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ынтымақта, достықта, денсаулықта, ырысқыда, тыныштықта, аманшылықта өзің жеткірген. Ва саллаллаху аля набийил карим.